يلا يلا عندك يا عم العذاب شنو اللي كدير لهم هاتوا ريستون Je t'avais dit, papa. Non, tu as raison. C'est des pélicans, papa. Pélican. Ah ouais, oui, c'est un. Voici tous les pélicans. Et puis ça, c'est les canards. Ça, c'est les canards. Et puis ça, c'est les... Et puis ça, c'est un...